sometimes sing the blues because I love the way they sound. Sad and lonely as I'm sure to feel the day they lay you in the ground. We've been poor but seldom hungry and won a few more times than lose. It's been such a long road that along the way I somehow lost the blues. Well, I used to sing the blues because I felt my life was tough.
I worked and scrounged and hustled, still I never got enough. Day by day my life grew better, once I taught myself to choose. Yet of all the things I left behind, I only miss the blues. Guardar uma coisa não é escondê-la ou trancá-la. Em cofre não se guarda coisa alguma. Em cofre perde-se a coisa à vista. Guardar uma coisa é olhá-la, fitá-la, mirá-la por admirá-la. Isto é, iluminá-la ou ser por ela iluminada. Guardar uma coisa é vigiá-la, isto é, fazer vigília por ela. Isto é, velar por ela. Isto é, estar acordado por ela. Isto é, estar por ela ou ser por ela. Por isso, melhor se guarda o voo de um pássaro do que um pássaro sem voos. Por isso se escreve, por isso se diz, por isso se publica, por isso se declara e declama um poema, para guardá-lo. Well, sometimes I sing the blues because I love the way they sound. Sad and mournful as an old dog's howl when his master can't be found. My way's been strange, but life's been good, and I've won more than I lose. Yeah, when I wander back along that road, I always find the blues. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, compartilhe e ative o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Um grande abraço e até a próxima.